Tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur siqnya ma laer aerkhawf ni daefjeq daefkawv maqpar-iq taf nar, khoer-aq aqdirmar mar-aer Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq tsawrhaq maqngeur-a. Sur-eu hoe jaqmyawf myawf-eu, tsawrhaq saef-eu myavnav-eu jeq, heulof-aer nuima taef anr-eu taf nar, aqyawf-euq daefzir khoer-aq Sanqpaq Yeqsur maqhawmawr nga siq. Par-ir-euq taf nar, mr-eu jeq sarkawv nae dovlar mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 nae 9 lafkhoer heulof boftaq nga lawr. Heu garkawv lafkhoer taf-aer nae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya khoer aqjox-aer nga. Sanqpaq Yeqsur siqnya-euq taf nar, aqyawf daefzir aqjox par-aer nga laer, dzeurlar ngae aqyawf nae mr-eu khoer yawmuiq ma laer noeq khoer, Sanqpaq Yeqsur bae yasiq nya lar-eu taf nar, aqyawf nae mr-eu khoer aqjav guv jav meuq lof-aer, tiqjeq gardanr maqtsoeq lof-aer dur-eu taef mya laer nga lor-e. Ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur siqnya-euq taf nar, aqyawf daefzir aqjox par-aer nga aernar tiv. Ardanq bae ngae arpoeq baw nga laer noeq khoer, arpoeq maqbaw ni pyeuf-ir nga lor-e. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr bae ya hawmawr-euq taf nar, aqyawf-euq haw-eu khoer myav khoer maqdur ler ni pyeuf-ir nga lor-e. Dzeurlar ngae aqyawf nae aryaer taqhuiq jeq-awr nae nymq-mr aryaer taqhuiq jeq khoer maqdur-a pyeuf-ir-eu. Ghaqkhaer Pawrluv yeur teu nar, aqyawf nae mr-eu khoer nar, mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq nae haw nar, aqyawf-aq mrpyeuf duidui-euq, mrnya duidui-euq, mrmuiq duidui-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga ma. Ghaqkhaer Pawrluv teu lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 4-anr bae aer-eu, aqcawq shiqshaq jir paw taf-aer nae khanqsaer jaev-eu tsawrhaq jawr nar, aqyawf jir ni jaev nya ma jer ngaeqmawf-eu taf nar, aqyawf deuq navmaqtser khanqsaer par jav siq jaev aqyawf-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nar Yurdav tsawrhaq marmar ni pyeufle nga. Yaef nan byanlar taf nar, aqli deuq nar bawkhov maeqdzaq yaeq-eu aer khoer, aqyawf jir ni yaeq-euq nga. Irsaqleqlav tsawrhaq, Beqyaqmiq-euq Yaqkov yaq Beqpaq pawnae daefle-eu tsawrhaq, Heqbyaer tsawrhaq ma jer. Zanrdawq khofdawq paw aer keuvle-eu taf nar, aqyawf-aq Paqliqsaer geuf taq-a jer. Nuima paw laejae-eu gar mr duidui paw aer le nar, aqyawf nar uqduq tanqnymr bae lavcawv khaeq-eu khav-eu tsawrhaq pyeuf-eu jer. Paqliqsaer pirma maf teudeuq Yeqsur bae maqya ler mir-aer, Yeqsur daefle ngae uqduq tanqnymr-eu muir bae aqjeq bae gar teugar lavtsoeq-eu tsawrhaq pyeuf nga aqyawfmaf nar. Ngar marmar Miqyaer gaq le, ngaq-euq Miqyaer tiq ghaq taef-a laer Sanqpaq Yeqsur teu nar aqsur ghaq maqsiq laer teudeuq bae lavcawv tsawrhaq pyeuf nga. Teumirnae aerkhawf ni aqyawf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur bae ya hawmawr-eu taf nar, ngaq nae yawnya ma-aer noeq khoer-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq lawr nga. Saqgaer jir ni, Saqgaer aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya lar khoer-aq, kawqtaf-awr aqcawq-anr jaqmyawf myawf-awr maershuir shuir-awr smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf ni aqyawf Sanqpaq Yeqsur bae yamawr nae-euq, Sanqpaq Yeqsur oe mae laer siqnya taf nar, oerbar siqguv arbawr lor-eq, siqguv maerseur arbawr dav-aer nae Sanqpaq Yeqsur hawmawr ngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar iqnan nawq bae aqkanr yaf-ir ma laer naeq mae lor-eq. Aqyawf laqkhaq caer duidui-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu taf nar, aqyawfmaf tiqkawv lof hawqjeq jawqluf ngae, Saqgaer turlar nae aqyawf aqjox-aer nga aernar, ngaq nae aqcawq-anr jaqmyawf myawf taq-euq jav nar, tiqbaf myawf gar oeq baf bif khof naeq ma laer, khoertaf ngaq-euq pyur heu tiqpav Irsaqyaq deuq-anr cawba jir ma laer aqyawf aer mae lor-eq. Aqjeq baqda mirnae aqyawf nuima heulof parlar nga. Sanqpaq Yeqsur yamawr-eu baqda mirnae, pyurshuir myawqganq ardzeur lar ngae-aq, pyurshuir myawqganq heu muiqdui dui nga laer noeq-eu, Sanqpaq Yeqsur ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr nae coeqkhof naeq-eu, jirjov coeq-eu, maqngeur nar Irsaqyaq deuq cawba-eu laer nuima khoer anrlar mae lor-eq Saqgaer. Tser lafkhoer tiqgar par boftaq-eu, Maqli, naqma hawr poeqdui dui-eu, nymr sawr lef nar, armuir armuir nae poeq-eu lor-eq, oeq muir ngaq muir poeq-eu naqma hawr teu yur-awr lar-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir bae shaevdav lar-euq mae jeq. Sanqpaq Yeqsur aqkuir shaevdav ghaq nar, aqyawf uqduq tserkanr nae par jeq sawr naeq-euq mae. Aqjeq baqda mirnae heunav nav poeq-eu yawqbawr shaevcawv nga laer Yurdav aer-eu mae nar. Aerkhawf ni yawmuiq paq sharnoeq haw lor-eq. Dzeurlar ngae aqyawf heu naqma hawr-eu maqpoeq nga laer noeq-eu baqda mirnae maqngeur-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur khoer-aq naqma hawr navmaqtser poeqdzaeq nga laer noeq-eu mirnae, poeqdzaeq-eu tsawrhaq-anr bae yasaev dav naeq mae lor-eq. Teumirnae tsawrhaq yaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-eu taf nar, dzeurlar ngae noeq-eu lof-aer maqpar noeq ni pyeuf-ir nga. Saqgaer lof-aer, Maqli heughaq lof-aer, Pawrluv heughaq lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya khoer aqjox daef le. Iqnan Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-eu baqda mirnae aqgeu jeq-anr beugar nya. Tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur siqnya ma laer aerkhawf ni daefjeq daefkawv maqpar-iq taf nar, khoer-aq aqdir mar mar-aer Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq tsawrhaq maqngeur-a. Sur-eu hoe jaqmyawf myawf-eu, tsawrhaq saef-eu myavnav-eu jeq, heulof-aer nuima taef anr-eu taf nar, aqyawf-euq daefzir khoer-aq Sanqpaq Yeqsur maqhawmawr nga siq. Par-ir-euq taf nar, mr-eu jeq sarkawv nae dovlar mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawf jav-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae yaf-eu. Sanqpaq Yeqsur-anr bae yamawr-euq baqda mirnae aqyawf jav-eu jeq dawqtawvluf damq siq nya-eu, siqyar saqlaq byaerdzae peuq-eu jeq pyeuf. Aqyawf aqjox-aer nga laer nar, aqyawf nae jav-euq muiq-eu ngar nya ngar Paqliqsaer keuv-ir sanqbof dzawgor le, zaqsiq tsawrganr-anr duidui le aer khoer, Sanqpaq Yeqsur yamawr-euq baqda mirnae, tiqjeq arpoeq maqbaw pyeuf-ir nga jeq. Teumirnae, aqyawf-aq Sanqpaq Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr nae aqyawf nae canbanq taq canlaeq taq garma khoer siqler-awr nae, of khoflar-euq baqda mirnae, nymr pov-aq, ngar Miqyaer-anr yamawr tsaq duidui-eu muiqdui dui-eu-ar yamawr ma laer noeq-eu mae lor-eq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae huiqler taq-eu Paqliqsaer arduq artiv jawr-eu khoer aqyawf byaerdzae-eu mae. Aqyawf khanqsaer byaerdzae peuq-eu mae. Aqyawf-euq gar ngeuqleur ghawqmyani yayar jawr-eu khoer byaerdzae peuq-eu mae. Paqliqsaer geuf taq-euq mirnae Sanqpaq Yeqsur paw pyawq-ir ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf-euq gar mrcawq deuq, aqyawfmaf-euq-anr uvlanr-eu deuq, pirma deuq dawqtawvluf aqyawf-anr yawdoer nga laer haw mae nar, aqcawq nae bi hawdoer-eu mae lor-eq. Khoernavni aqyawf damq peuq-eu mae. Khawf-awr khawf nae bi nyaef-anr, aqcawq nae bi daeq, darcuir baf nae bi diq, aqyawf-euq zir ghawqmya jeq-aer puq-a lor-eq. Arsaq saq-aer ngae tiqjawr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur gharduq shir ngae keuvni, aqyawf-euq zir jir ni damq naeq peuq-eu mae lor-eq. Beqtuvluv jir ni, Beqtuvluv aqyawf ghaq dzaedzae jawr ngae, ngaqsaq nyaef nyaef jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae kur ngae tiqjawr, aqyawf-euq lavlawq byaerdzae-awr, aqyawf-euq ghaq ngaqshaq nyaef-eu keuka khoer dawqtawvluf byaerdzae jir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae cantae-euq mae lor-eq. Sanqpaq Yeqsur jir ni tiqkawv mae. Damqsiq-eu pawdzer le taf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav jawr nae, Miqyaer-euq zaq geuf taq-awr Miqyaer-euq zaqmar geuf-awr nae, aqyawf sarlaev ni mq khoertav jawr khoer, aqyawf-euq jawrduq aqyawf-euq nuirmanq byaerdzae-awr nae, aqduimaf mirkhanq-anr, tsawrhaqzaq jawr-eu mirkhanq-anr mirtsaq khoertav daefle-eu heu-aq, aqduimaf-anr mae gaq-eu baqda mirnae mae lor-eq. Aqyawf gaq-eu baqda mirnae aqyawf-euq mawrdo aqdui-aq gharduq siq ya yur-eu mae. Aqyawf-euq zir aqdui-aq gharduq yashir dan mae. Khoer-aq, mirtsaq khoertav nae damqsiq-eu, huiqdui dui-eu, poeqdui dui-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Smr jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqjox aer nga laer nar, aqyawf kakhof-eu jeq zanya heu nar, aqyawf zanrdawq khofdawq mrcaw sharcaw nya baqda mirnae, aqyawf kakhof-eu jeq za maqngeur jeq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur jeq. Aqjeq baqda mirnae aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae yawmuiq yawshawr maqpyeuf lar nya nga. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae yawmuiq yawshawr pyeuflar nya lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur oe-eu maqloq nga. Aqyawf aqduimaf kakhof-eu jeq zanya heu-aq, nawr yawmuiq jeq mr-eu baqda mirnae, ngar yawmuiq jeq mr-eu baqda mirnae zanya maqnga. Aerkhawf ni aqgeu jeq baqda mirnae zanya nga, nuijan baqda mirnae zanya taef. Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq taef-aer nuijan lafkhoer tafler nae taef-aer kakhof-eu jeq zanya mae lor-eq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv jir ni aqyawf ghovshaw nya-eu jeq nar, dzeurlar ngae aqyawfmaf nae noeqtaq khoer, zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae ngar kakhof-eu jeq zanya ma. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar ma laer noeq khoer noeqlaeq nga laer maqngeur lawr nga, maqpyeufler nya lawr nga. Aerkhawf ni aqdir mar mar yawtsaq yawdawr pyeuflar nya khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur nae shirdan-euq jeq-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae damq-euq jeq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf-euq mawrdo jir ni shawrlar nya nga laer aqyawf heulof-aer ghovshaw nya lar-euq mae lor-eq. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-eu taf nar, armyav jeq parlar nga laer aernar, dzeurlar ngae arpoeq baw ma laer noeq khoer arpoeq maqbaw ni pyeuf-ir-eu. Nyiq jeq tiqjeq taf nar, aqyawf-euq jav-eu jeq yawqjeq navluf-anr damqsiq-eu byaerdzae peuq-eu mae, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq. Smr jeq tiqjeq, aqyawf aer-eu, kakhof-eu jeq zanya teu-aq, zanrdawq khofdawq-anr bae mrbyan mirnae maqngeur-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqda mirnae zanya-eu mae laer aqyawf heulof-aer aer mae lor-eq. Nawq ngaq paeq yawsanr jir lafkhoer yawqghaq navluf yaqmeuq jawrsanr dov-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zanya ni Aqda Miqyaer nawr jawrnae shawba naeqlaf siq. Ir-eu lar-eu yacan maqaer, mrdzaq khawf dawr-eu pawdzer maqaer, jeqgaf jeqka paw maqaer, yawqjeq navluf saqlanq dar deuq maqaer, Miqyaer nawr guiqlanq 30, 60, 100 bymr bifnaeq lawq siq. Shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.